Wire jo ma li sala no. Ma we mi sala. Yate pra tani na opor te loi jabo. Tai khan la ghor te service connection ekta dibole ahise de yate. Oh. Yate post te lagai dibo. Opor te ekbar uthibo lagibo he. Terrace te na. Hello, sob manu, aji bi moi la channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. Aro moi la kam toh etu ase, bishi bhag light bonai kena birai thake. Manu khan light ghor te biya hoise koile etu khan ke modot kuri kena kam kuri thake. Moi la duty ase. Toh aji la vlogs te bi moi light la kam kura la apni khan ke olop ekelogote sabo koina ani di ase. Toh support kuri kena sai thakibi. Aro jano, kiman jon moi ke support kuri kena sai ase. Ekdam khushi khobor janai di ase. Enaka age jabole hoile bi enaka support kuri thakibi. Toh aji la vlogs bi etu ase, light bonai na bira la na. Aji toh pani giri thakise hoile bi upai nai. Chata dhuri kena, chata uri kena kam toh kuribo lagi jaise. Sai thakibi ne? Last tak. Chalo. Cha khai loi kena kam kuribo. Kam toh khatam hole. Acha, etia light post toh dikhi ase na. Pani olop giri ase hoile bi, etu line na thaka time te, line bi extra loi kena ekbar pani girile bi kam toh kuribo lagi ase etu nimite. Pani toh etu bi na rukhibo nishina na. Tate post toh uthibole ase de, sai thakibi sob manu na. Malik nai hoile bi olop dikhai dibo room khan, tai khan kena thaki ase na. Bahar pra hoile bi. Bitor te toh ghusia nai de moi bi. Eni khuli kena na. Sleeping room. Etu toh na dikhai dibo naki? Ayo, upai nai, aji la din toh manu la ghor te birai thakibole lagi ase. Light bonai bonai na, light complain bishi ase. Toh etia toh yate bi ekbar Alak ghor te na, yate ghusibole ase. To sob manu sai thakibi ne. Kina hoise ho, uncle? Bolo ji ye socha tha. Shije, shi, one, two, three. Three hi ye sila. Ni ya la to je. Chalo, sabo. Etia to light la doctor aise, etia to kam to aise koile success to hobo la. To olop sai sabo de. Baba re ba. One, two, three, four, five. Panchta lagai na ase to. Ni tai khan pala pali chola ase de.